OK，仔仔，你今年幾多歲先？嚇？哦，14歲，OK。你嗰個 Zoom 嗰度咧，你嗰個 microphone 咧，你可以 turn on 啊。你 turn on 呢個 microphone 喺 Zoom 嗰度咧，你將個咁啊，你係直接可以喺 Zoom 嗰度講嘢。你試下，聽唔聽到？Hello，Yeah, perfect now. OK, now 你而家頭先忘記咗幾多歲啊？14。14歲，OK, it's very good。咁你呢個咧，叔叔咧，做緊 networking 咧，你知唔知道咩嘢叫做 IT networking 咧？知唔知啊？知唔知咩叫 IT 呢個？未學，啊，IT networking 啊，未學。未學，OK。咁你 IT networking 咧，假設咧，譬如話呢個係公司嘅，譬如好似屋企咁樣，你知唔知你屋企咁樣而家假設你知唔知道點樣去上網咧？最大聲。嗯，唔知。唔知，OK。嗱，叔叔就俾個假設俾個舉例俾你啦，OK。嗱，喂，李君，係佢喺電腦聽，可能唔知點解你把聲好細聲，可能係咪叫佢加個喇叭？係啊，佢喇叭要嗰個 speaker 咧，要整大啲咁樣。冇喎好似。最大聲。Yeah，OK 啦。最大聲。唔係你另外自己加或者係咯，你自己打藍牙聽咯。如果唔係你自己打一隻啊。Yeah，你等陣先，佢攞個藍牙先。OK。咦？點解我而家喺個電話度冇聲嘅？哦，我冇講嘢啊嘛。唔係喎，我電話度我同你啲視像緊嘛，哦，我電話冇你個聲。唔係我將嗰個我電話嗰度個聲刪咗嘅，唔係啊，佢重複個音啊。哦，OK OK。即係有個回音啊。係啊。咦？咁但係我而家講到你聽，咁呢邊我咪有回音嘅。因為你嗰個係我係主噶嘛，你嗰個係 client，所以你應該聽啊，OK 未啊？佢整緊應該未得。未得。係啊。唔係唔係，即係點啊？咁我個 case 嗰邊先可以連接到嘅。哦，咁咁我而家講嘅你聽唔聽到啊？即係咩喺電話細聲咯，嗰度啊？聽到嘅。要咁咁我呢個啊，OK，好真係好細聲啊！電腦嗰度唔可以整大啲啊？喂，仔用呢個得唔得？如果佢有個 speaker 咧，可以。唔係，佢嗰個 Zoom 嗰度咧，佢有個 audio setting 咧，你可以揀你個 speaker 係電腦，你可以整個電腦嘅 speaker。Yeah，你有冇睇到我個 screen 啊？呢個 screen 呢度咧，呢度啊，佢個有個 audio 啊嘛，你睇佢個 audio 咧，你有個 option，你可以 select 邊個你想你個 speaker。唔係，佢係同個 system 係一樣嘅。Yeah，如果你擺個 Bluetooth 咧，你可以揀個 Bluetooth。OK，咁細聲都我冇都聽到係咪？啊？
聽唔聽到？ OK，咁如果聽到我聽到。 ，OK，如果 OK 嘅話，我哋可以，你聽到真係得啦，咁我哋可以繼續啊。得啦，你講嘅。嗯。 OK，就嗱你大聲啲講嘢。嗱呢個 basic 呢個 networking 咧係乜嘢叫做 networking 咧係每間即係公司又好，屋企又好，都要經過我 networking 啦。識咗呢個先咯。嗯哼。因為咧，假設你話你屋企個 networking，假設係你連接你嗰個 WiFi 啦，你個 wireless network 啦，係咪先？咁你要去 go out to the internet 嘛，係咪啊？嗯。咁啊一樣啊，所以你要知道究竟佢背後點樣去嗰個internet。假設你係咪你有冇你嗰個係咪 Windows 嗰個 machine 啊？Window。係啊，如果呢個嗰個 Windows machine 咧，假設你 open 呢個 command prompt，你知唔知道呢個咩叫 command prompt 啊？誒。喺嗰度 search 嗰度咧，你打嗰個 CMD，你打呢個 CMD 呢個 command 啊。我見到。呀，你打開咧，你 open 咧，呢個黑色呢個 screen 咧會出嚟。嗯。OK，嗱你出嚟之後咧，你打呢個 NS lookup。NS lookup。呀，跟住 hit enter。嗱，NS lookup 咧係呢個 DNS server，所以你咧我諗你都會去攞到你嘅嗰個internet 公司嗰個 DNS server 係咪啊嗯哼。 ？OK，所以咁你試下假設啊，你去呢個 Google.com，你呢個 Google.com 啊，你打呢個 嗯。Google.com，咁你得到個 IP address 係142，先呢個係 Google 誒係咪啊？係。嗱，跟住咧你就打 exit out。嗱，exit out 之後咧，嗱，我想 demo 俾你睇咧，如果你打呢個 trace 啊，嗯。呢個 trace 呢個 command 啊，TRACER 呢個 trace route 啊，嗯。你打呢個 IP address 呢個啊，即係你打翻呢個142.250.80110，跟住你 hit enter。嗱，你就會知道啦。OK，有你個電腦點樣去 Google，點樣去 Internet，條先。嗱，呢個叫做 networking 嚟睇，即係呢個即係變咗你經過邊一個嗰個 network pair，或者經過你嘅嗰個 Internet 嗰個 company 咧，跟住咧去到呢個 Internet world 啦，跟住你喺一路咁樣行啊，就知道 until final destination 係 Google，條先哦。係咪啊？嗯。係咪啊？所以呢個叫做 networking 啦。嗱，networking 咧冚唪唥都要跟 IP address 啦。你知唔知咩叫做 IP address 啊？網絡世界地址。係啦，IP address 咧，譬如話你而家打呢個 IP config 嗱，你打呢個 slash 一個 IP config space slash all，要 hit enter，you see？咁你一上去之後咧，你睇你嗰個 IP address 咧，你屋企嘅 IP address 或者係 ten network 啊，或者係192咧，嗱呢啲叫做 IP address 啦。佢有個機會係咪啊？打啲咩啊？打嗰個 IP config 啊，打 IP config 呢個 IPCON，IPCONFIG，yeah，and IPCONFIG then slash all 咁樣啊。and SIG IPCONFIG slash all， FFIG/O。yeah，哦。hit enter。嗯。咁你英文向邊度啊？有時咧喺做呢個電腦咧，有時冚唪唥都係用英文嗰個，因為嗰啲 router switching 啊冚唪唥嗰啲，有時咧我叔叔咧翻譯唔到用中文啊。嗯。OK，就有時咧加埋 mix 啦嚇，加埋英文同呢個 OK。
Okay. Yeah, if you can go with English, it's better too. Okay. Okay. Yeah. So you should type ipconfig fig/all and then you hit enter, right? Yeah. Okay. After you hit enter, look at it on the top. You can see the IP address. You see 呢個 IP address 啊？嗱，你嗰個有冇見到一個 default gateway 啊？見你嗰個中文版係英文版啊？你嗰個邊度？英文嚟嘅，唔係啊，咁你係中文版，但係佢裏邊係英文嚟嘅咯。OK，咁你有冇見到個 default IP gateway 啊？ Let me see. 嗯哼， Default physical address。你有冇呢個我見到係啦，你嗰個 IP address 係 192還是係10啊？10 network 㗎？ 192。Exactly. OK，所以嗱192係 private IP address 嚇，因為你屋企嗰個 private IP address 咧，你通常咧係 no routable，即係唔可以即係即係嗰個去上網咧，你嗰個 private IP 咧唔可以上網到，因為你要經過你嗰個 router 咧係 net out，即係 translated to another IP address，right？嗱，你 open 嗰個你 open 嗰個。你有冇 open any Internet Explorer or Google Chrome? Do you have it? Google Chrome。Yeah. 如果你打開個 Google Chrome 咧，你嗰個 browsers 咧，OK，你打呢個 ipchicken.com。喺 Google Chrome 開。Yeah，你打嗰個 www.ipchicken.com 啦，即係一個字 IP chicken 啊。id.chicken.com。嗯哼。Yeah。IP。Yeah。打唔打到啊？ipchicken.com。OK。你 hit enter 啦。嗯。你就會得到你屋企你個 router 嗰個你嗰個 communication 嗰個 internet 嗰個公司嗰個 IP address 係你個 router 嗰度嗱，嗰個就係你個 IP address 啦。即係話你有屋企咧，你上網咧，將 192咧，佢去即係假設呢個係 router 啊，假設呢個係 router，假設呢個你嘅電，假設呢個你嘅電腦。所以你個電腦咧，嗰個192 IP address 咧，你去到你個 router 咧，咁你個 router 咧，當出去 internet 嗰陣時咧，佢就將我哋叫做 net，叫做 IP net translation，將你嗰個private IP 咧 net 到你嗰個 IP 咧，先可以出去。所以其他嗰啲outside the world 啦，即係 outside the world。佢見到你嘅 IP 咧，唔係見到你嘅192，係見到你嗰個 private IP address，明唔明啊？所以咧喺 security 咧，即係譬如假設喺世界上啊，佢想假設佢想 trace 即係知道嗰個人究竟住喺邊度，還是邊度乜嘢咧？佢又 trace 你嗰個 public IP address 咧，佢就知道你嗰個 IP address 咧喺邊間 internet 公司，同埋 assign 喺邊個 router，所以佢可以揾到你啊，明唔明啊？因為一揾到你之後咧，佢會睇到你嗰個 MAC address。你知唔知咩叫做 MAC address 呢個？因為每一個internet adapter 或者 wireless adapter 咧，佢有一個 unique 嘅 MAC address。嗱，呢個叫做 MAC address。let me see。呢個呢個叫做 MAC address 啊，見唔見到 physical address。嗱，呢個 physical address 係 unique，即係話獨一無二㗎，所以你賴唔到啊！所以點解嗰啲有時咧，嗰啲國家安全啊，或者唔好講國家安全啦，嗰啲乜嘢咧，佢或者啲警察啊，或者乜嘢咧，佢想即係嗰啲 hacker 啊，嗰啲黑客啊嗰啲，佢想一追咧，追到你嘅 IP 咧，同埋咧，佢一 match 你嗰個 MAC address 咧，你走唔甩啦，即係佢知道係你個電腦發出嚟㗎，你知？
呢個就俾呢個就 networking 啦。OK 嗱，講咗 network 之後咧，嗱，假設咧一個公司咁樣咧，點樣將佢 set up 所有嘅嗰個 enterprise 嗰個公司咧？嗱，如果你有興趣咧，叔叔咧一路咁樣教你，咁啊當呢個唔係你個 major study，OK，即係都一個 elective class，即係話一個額外嘅課程啊，明唔明啊？嗯即係我當一個知識咁樣，你知道咁樣乜嘢叫做電腦，乜嘢叫做電腦世界，或者咩叫做 networking 世界，乜嘢叫做 security 世界，乜嘢叫做 firewall 世界，係咪先？起碼咧，將嗯來咧，你學下咧，你有個知道，即係譬如假設你去 Golden 啦，去香港嗰度 Golden 嗰個商場咧，你見到嗰啲電腦嗰啲嘢係咪？你一去咧，你已經裝晒啦，嗰啲冚唪唥啲知識你都知道啦，人哋講乜嘢，咩叫做 router，咩叫做 IP，起碼你都識 answer，明唔明啊？嗯嗱，一間公司咧，假設呢個係 ABC company 啊，一間公司啊，如果你興趣咧，叔叔咧可以 demo 俾你咧，呢間公司啊，比如話假設呢個 headquarter。嗱，呢個係 remote headquarter，因為佢點樣由呢度或者呢個 computer 向呢度點樣喺入邊公司啊，即係銀行又好馬會又好，係 financial company 又好，一定會有佢自己嘅 backbone 電腦啊，明唔明啊？即係嗰個 network 咁你係所謂嗰個 network engineer 咧，就係你每日嘅工作就係點樣冚唪唥將佢黏有咁多 IP 啊，再向呢度係點樣由呢度去嗰度啊？所以唔識就唔嗰啲人咧就頭暈啦，明唔明啊？嗯嗱我俾個 example 俾你啦嚇，如果你個打開呢個 switch 呢度呢個你只不過係學一個 command，即係好似打遊戲嘅，即係根本係 command line 啊。等我整個 font 大啲啊。其實咧好簡單㗎，OK，冇，只不過識得嗰個點樣 set up，點樣 command，暫時就足夠。但係如果你想更深一層咧，要學到咧你梗係要 go back to the book 咁你要讀嗰個 more in the book，咁準備考試certification 嗰啲嘢，即係考嗰個 networking 嗰個 license 翻嚟咁樣。咁你如果考到嘅話，咁一樣你都可以入，即係根本即係好似high school 畢業即係中學、高中畢業high school 畢業。有時你做 networking 咧，根本都唔使大學畢業，你都可以揾到嘢做啊，明唔明啊？嗯你冇睇住呢個 networking 咁樣啊？如果你係 expert 嘅話，識 set up，即係好似你想象如果你係好似一個成個匯豐銀行或者係中銀銀行咁樣或者係嗯一個企業如果你可以控制 set up 佢所有全部個 network你冇睇住呢個人工都係6字頭即係6 digit OK，即係六個數位字OK，即係唔輸蝕俾嗰啲博士嗰啲嘢唔輸蝕㗎，做 IT networking，明唔明啊？嗯嗱呢啲就 command 呢啲冚唪唥嘅 Cisco 啦，呢個 Cisco 冚唪唥 Cisco 就係呢個即係所以話假設譬如你個電腦要 connect 到你個 switch 向呢度因為呢個大型嗰啲 switch嘛，OK，即係唔係好似屋企嗰個好細型嗰啲 switch咁你見到喺入邊咧，即係譬如話咁樣呢個冚唪唥一個好多個 port 嘅 interface好多呢啲嘢，你就可以點樣去嗰個VLAN all that kind of stuff，OK，即係 configuration，OK，即係意思。呢啲 command 即係將你嘅 network分細啲或者係呢個 VLAN 10係俾個 marketing department camera voice 嗰啲嘢，OK，所以呢啲冚唪唥都係 networking，OK，點樣 cross？嗱問題就話，如果啱啱初學咧，等陣先我俾個
咁樣嘅概念啊嚇。假設點解要 networking 啊？首先你要知道咩叫做點解要 networking 啊？嗱，networking 咧，比如一個 computer，OK？呢個 computer，OK？嗱，咁啊，佢又假設一個 file，即係有個 file 啦，OK？咁咪一個 folder 啊，或者公司個 file 咁樣啊。咁啊，如果話佢想譬如話呢個有 A 啦，OK？有個 A picture，OK？即係 A photo。OK，即係有個 A folder 啦喺呢度啦。咁佢話假設呢個呢個係 John，OK，假設呢個係 Mary，OK，咁 Mary 咧 ask for John，say，Hey，could you share the A photo，OK to me？And then 如果話喺 office 嘅話，或者喺屋企咁樣咪 OK，咁佢話佢會 transfer 嗰個 A folder 咧，或者 email 俾佢啦，或者係用嗰個USB 啦嚇，咁啊直接咁樣俾佢啦，係咪？或者咧最簡單就話，如果呢個連線之後咧，用呢個 RJ network cable 啊，呢個即係你屋企如果見到啲 router 啊嗰啲 cable 啊，呢個就 RJ45 cable 啊，OK，即係嗰個 network cable 咧。即係呢個電腦咧，同呢個電腦直接咧，OK，佢就唔使行過去俾佢啦，直接就 cross 呢個 network 㗎，即係 deliver 嗰個 A folder 俾 Mary，understand？嗱，跟住咧，點解要有一個 switch come in 咧？OK，因為咧如果你再有一個呢個啦，呢個係 uncle 啦，OK，呢個係 uncle 咗。咁呢個 uncle 電腦就，Hey，I would like to share the A photo too，right？ Then he's asking John，但係 John 咧，佢通常個電腦得一部嗰個internet card，OK，即係話 internet card 就係嗰個 network card 啦，network interface card 啦，係咪啊？咁啊佢話：哦，我得一個喎，OK，咁啊 OK，咁啊佢要買多個加個 USB 啦嚇，即係 adapter，即係 USB extra USB 或者再加多個 network card 啦，咁啊俾咁啊連接到呢度啦，OK，咁啊佢又可以連接啦。咁啊呢個咁啊 Mary 一樣啊，加多一個，咁啊佢又連接啦，你睇，咁啊變咗一個循環向呢度你睇，OK，咁啊暫時可以應付到。咁啊如果話要你個公司或者member 咁樣 keep growing up，OK，咁啊呢個又有一個新嘅員工啦，或者 just for example 啦，啊。咁啊，佢呢個 Peter 啊，OK，假設呢個 Peter，OK，咁佢又想 join 呢個 network 啊 share，OK，因為呢個或者係公司嘅 centralize 啦，一個 server 啦，即係響呢度啊，即係呢個有個 server 啦嚇，佢係 centralize 嗰個location 咁樣專門供應俾所有嘅 network 啊嗰啲 file，OK，你睇，咁如果呢個 computer 咧 is not enough for the network adapter 咧，俾佢就麻煩啲。明唔明啊？所以咧，點解會 come in 一個 switch come in 啊 ，Cisco switch 咁樣啊？落邊，等陣先，等叔叔幫你揾乜嘢叫做概念啊？乜嘢叫做 switch 啊？OK 嗱，呢啲係咪就 Cisco switch 啊？你睇呢度啊，意思？呢度冚唪唥即係呢啲大型嗰啲 Cisco switch 嚟睇呢啲啊，嗱。呢啲 switch 咧就係嗰啲電腦咧connect 呢啲 switch 咧變咗係個 management switch，所以你要知道啦點樣去 configure this kind of switch，即變咗變咗連接落去啊，明唔明啊？所以嗱呢個就一個概念啦，你向呢度乜嘢叫做 networking，OK？咁又簡單變咗複雜，即係好似咁樣睇。有呢度咁樣，有簡單去複雜咁樣。比如假設你睇呢個背面啦，經過比如話一個城市到一個城市，比如話如果你喺香港嘅話，假設下由香港去九龍，OK，你有分行噶嘛，OK，比如香港嗰個銀行啦，或者地鐵站啦，我哋用地鐵站嘅銀行咁樣講啦嚇，我哋點樣我哋點樣即係假設啊，當呢個圖啊。當呢個圖，呢個 network 呢個圖係我哋你先，叔叔都忘記咗香港啲地方。
用銀行又好，用地鐵又好。假設啦，我哋呢個總部向呢度啊，佢個 server 總部啊，因為譬如假設用地鐵啦，用地鐵嚟講，個個要訂飛啦，乜嘢咁樣，佢要 cross the network 買飛咁樣啊，或者咁樣 customer service 啊，咁去冚唪唥去總部嗰度攞啊嘛。咁啊，譬如假設呢個係分行。OK，假設呢個係九龍嘅咩邊度分行，比如深水埗啦，OK，咁你話香港啦，咁深水埗呢嗰個分行，佢點樣 crossing 嗰個嗰條線嗰條線冚唪唥入去啊？明唔明啊？嗱，如果你有興趣嘅話，就咁即係變咗自己挑戰自己啦。How you challenge yourself？咩叫做 networking？嗱。講 networking 咧，其實咧，你講 networking 咧，究竟咩叫做 networking 咧？因為networking 有時我哋眼見睇唔到嘅嘢啊嘛，明唔明啊？嗱，如果眼見睇唔到咧，假設你屋企咧呢個免費嘅，呢個叫做 Wireshark，OK，Wireshark，你可以 download 呢個 Wireshark 咧，你可以撳呢個 capture，意思我要 capture 呢個，假設。叔叔要 capture 我嘅 local network 嘅先啊，我一撳咧，嗱呢啲冚唪唥你睇咧行緊啊，嗱呢啲咧喺叔叔嘅電腦啊，我可以知道你個電腦而家做緊乜嘢啊，你睇呢啲啊，嗱呢個叫做 capture 啊，你知？It's capture all the traffic go out the internet or the local or the network， 即係呢個就 capture 先，變咗你原來 network 係咁樣行嘅，你睇。因為你冇咗呢個工具咧，你睇唔到究竟你電腦係做緊乜嘢。但係呢個 capture 咧，你喺 corporation 啊嗰啲嘢冚唪唥啊，或者 troubleshooting 啊，或者佢想知道你做緊乜嘢啊，你個電腦即係假設一樣喺你屋企咧，你可以 run 呢個 capture 咧，你知道你爸爸嗰個電腦嘅 IP 係咗，你可以跟蹤你爸爸 IP，究竟你爸爸去咗邊度啊？明啊？即係好似叔叔喺屋企咁樣，可以知道咧，叔叔嗰啲細路哥啊，或者咁樣去邊度啊嚇，我可以 trace 到啦，明唔明啊？Yeah，see that's what we call about networking。OK，咁question？ No。No，OK。嗱，咁你喺學校而家暫時學校嗰度有冇學過what kind of 有冇 basic computer knowledge 啊？學校而家學緊係 basic programming，即係用一啲 block 去整一啲 app 咁。OK，即係嗰個係係 coding，OK，係 develop team，OK。呀，所以嗰個咧係叫做 software，OK，所以咧電腦又分 software engineer 同埋 network engineer，OK，一個 platform，一個 platform，即係話你但係咧嗰啲software engineer 嗰啲冚唪唥咧，有時咧佢都離唔開佢要知道個 networking，明唔明啊？即係假設一個公司咧，你 program 咗之後咧，你個 application 咧 running on this server，OK，不過假設呢個係 server，呢個 server 咧係專門俾公司嗰啲financial report 啊，或者係 HR report 啊，或者乜嘢咁樣嚇。咁啊，佢已經set up 之後咧，佢喺 connect 到呢個 switch 咧，嗱你跟住咧，佢會 ask from networking，OK，how to set it up，how to set it up for everybody can access to the server as crossing the network，OK。係啊，所以有個好處就話得閒，如果你暑假咁樣冇嘢做啊，每日半個鐘啊咁樣同叔叔講 networking 咁樣，即係淨係半個鐘啊嘛，即係學下咁啊。同埋呢個 software 咧，叔叔會 share 俾你咧，你可以喺屋企咧喺呢個電腦嗰度你裝呢個 software 咧，咁裝呢個 iOS Cisco 咧一樣咧所以變咗咧你喺屋企咧一樣可以練習。OK，可以 demo 點樣練習 ，OK，所以好似假設呢個叔叔嘅呢個 VLAN plan 假設去傾到呢個部門啦呢個係叔叔嘅 demo 係個 Chicago，OK，所以變咗咧你係你個可以傾
from 10.205。嗱，通常咧 networking 咧你唔可以 ping 同埋 trace route。OK，you see here 啊，see 嗱，如果咁樣嘅嗱，有時咧有咁樣嘅問題咧，有啲 time out，即係話過唔去啦。嗱，所以咧我哋開始咧有時 networking 咧要 troubleshooting 啊，點解佢 ping 唔到呢個 IP 咧？啊，即係 ping 唔到呢個 IP 咧？嗱，如果你 log on 呢個 IP 嗱，wait a second。wait a second。如果你 log in 到呢個 IP 咧嚇，let me see，嗱，假設呢個 switching 啊，有一個 server 響呢度啊，然後會 show IP 都會 show IP 都會 brief 你睇呢度嗱，呢個有 10.205 啦，is up 啦 ，OK 10.205嗱，點解我呢度而家點解我呢度去唔到咧？通常咧應該 ping 咧，佢即係假設呢個 ping neighbor 嗱，如果假設嗰個 network 呢度咧，嗱 ping 呢個10.205 wait a second， I should go back to Chicago switch here. See, you ping your neighbor, okay, like 10.205, you see 10.205.10.1, okay。嗱，通常係 good response 咧 reply 咧，即係我 ping 係一個 send hello 啊，即係俾對方就hey，即係 say hello 咁樣，你喺唔喺度啊？如果對面answer back to you， yeah I'm here， 就佢俾佢咁樣個 signal explanation mark， 即係如果你見到個之前咁樣突，好似呢個突咁樣咧，就變咗好似no working time out， 即係唔知道去邊度。呢度咧good response 咧就會咁樣呢度啦。OK， 嗱一樣嘅道理，如果 open the command prompt again。Yeah, if we open the command prompt again, right? So, for example, in here， 你知道啦，呢個係Google IP address， 仲有一個係 Google IP address 係 ping 嗰個 DNS server 8.8.8啊，呢個 private 啊，呢度啊，我可以 ping 到啊，你睇，你試下向你個電腦嗰度 open command prompt again， 你 ping 8.8.8，OK， 你 ping 8.8.8， 你 should be able get the result, get reply。係咪啊？嗱，所以咧呢個用 ping command 咧，就係你喺學校又好，屋企又好，就知道啦，係 testing 嗰個another remote device is up, is online or offline，OK，就係用呢個 ping command 啦。嗱，通常咧一樣嘅道理向呢度啊，暫時呢度俾你少少咁樣記住，點解我 ping 唔到咧 ？OK， 如果我再試多一次咁樣 ping 得10.205.100.2， I'm going to using the source specific source from this guy。OK， can I ping it？ 唔得喎，你睇有問題啦。如果你而家係 network engineer 咧，咁人哋會打個喺公司咁樣啊，即係比如一個即係一個 employee 啦，即係 associate 啦，或者係打電話去 help desk 嗰度咧，就打電話，我攞唔到嗰個 file 喎，喺我電腦 ，OK， 咁佢會 open 個 ticket 啊，即係公司咧有個 instant ticket， 佢 open 個 ticket， 咁我哋開始點樣要 troubleshooting 啦 ，OK， 咁如果嗰個 ticket 咧 route to you 咧，即係話你要負責呢個檔案咧，咁你點樣解決咧？所以咧你又要逐步咁樣睇，究竟點解由呢度去唔到呢度 ？OK， 就假設咁樣，如果你首先一樣啦，你 ping 唔得，咁你用 trace route 啦 ，in here， 咁我 trace route 得唔得咧？我又知道佢 stop 向邊度，究竟邊個佢去到 16你要 trace 啦，16向邊度
，1 6向呢度喎，你睇 ，and then 1 5。點解向呢度係啊？應該係 traffic 係去向呢邊啊嘛 ，10 Duck Street 點解會向到呢度咧？你睇點解向到呢度？嗱，咁啊你 let me let me kill this one first. Control Shift 6，OK 嗱，你知道啦，去呢度 Duck 5應該係呢個 router，而且呢個你 open 呢個 router 呢個。但係呢個係 internet router 嘛，向呢個 design 係 internet router。Just make sure that IP address。you see 10 Duck Street點解個 traffic 咧會 send 到向呢度咧？但係應該係 send 到向呢度啊嘛，因為呢度係過去噶嘛，係咪？所以咧我哋要嗰個揾嗰個原因向邊度 ，OK， 即係話，而且跟住 Duck 5。OK， 因為咧一樣嘅解釋啦。因為如果你個 internet 咧，你去變咗呢個 internet 咧，去送到去呢度咧，咁呢度根本係 private internet 咧，根本佢唔知道係 private IP 啊，所以就太拗啦。所以 it's taking the wrong path。OK， so now how could we resolve this issue? Okay, so because people is waiting for us, they complain about. So what should we do? Okay, you are the network engineer in here. Okay, now 所以咧你就開始啦，開始做 troubleshooting。First you show the IP route， 究竟我有冇呢個 network， 即係呢個 remote network 喺我嘅 routing table。咩叫做 routing table？OK， 咩叫做 routing table 先 ？Just not in the table。You see show IP route，show IP route。You see not in the table。呢個叫做 routing table。乜嘢叫做 routing table？ 你知唔知道？好似假設下，當你去機場啦，我哋用機場做 example 啦。你入機場，你入機場嗰陣時咧，咁啊你想去，比如話你搭飛機啦，想去日本玩 ，OK， 咁通常你會去睇嗰個 display 嗰個 information board 嘛，究竟你個班機個號碼乜嘢咁樣，個機會向，即係你個入閘嗰個gate 向邊度嗱 ？Routing table 就係咁樣嘅 info， 嗰個概念咧就係咁樣 information， 明唔明啊？所以咧，假設你呢個 routing table 你個而家呢個 routing table 用 IDBGP，OK， 所以假設咧呢個 routing table 咧，嗱你呢個咧 same thing 啦，呢個咩班機咁樣去邊個機嗱？假設你個205我已經有啦，嗱呢度應該去 Duck 3 Duck 2啊，點解會 send 咧向嗰度咧？奇怪。係咪先？so OK， 仲有1分鐘就 finish 呢個 meeting。OK， 今日你覺得有冇通常有冇興趣同埋冇興趣咧？要上1堂2堂先，今日先知道究竟你有冇興趣，明唔明啊？Yeah。所以咧，一開始咧，before we jump into networking 咧，首先咧，你個 homework 咧，你要 find out 乜嘢叫做 IP address。